Awuroppu kiiro garinni 2003 techonni 3 diri albaanni Ze Gaardiyaani maxaaficho fushshitino taje garinni kalqete 3.2 tiriliyoone doolaare diru dirunni moorunna muishshunni horrantannota Afriku mittimma uurrinsha qummeessitino garinnino Afrikaho diru dirunni 150 biiliyoone doolaare woxi muishshunna moorunni horramanno yitanno. Kuni woxi onte Afriku gobbuwa GDP ledo taalannohono yinanni. Tenne lowo manni buximate gaxi woroonni hee'ranno ahigurera kageeshshi woxi hallanyootu akkawuntera ea duuchu lubbo aanano haariimate. Itophiyaho yanna yannatenni moorunna muishshu assootubba dana soorridhanni daase kullanni. Tenne tirateno gobbate deerrinni mussinnu buuxo koomite uurrinse muishshunna moorunni horramino jajja hasatenna hunaano xa'misiisate kaajjado millimillono assate aana afammanni. Sidaamu qoqqowino xaphoomu seeru allaalshinni massagantanno onte koomite uurrise dagoomu wayinni qummeessa adhanni looso loosanni afamanno. Tini hakko heedheenna qoqqowo tsere mussinnunna amanyootu koomishiine seerunni uyinoonnise biilloonye taqa assidhe amanyootu woyyimmara hedo cu'mishiishate dagoomaho muishshunna moora gargadhitanno gede rosiisate aana afantanno. Techo qixxaawonnino koomishiine addi addi dagoomu bissa beeqisiissanni nootanna konnennino mittu miidiyu uurrinshubba ikkase bikkinni tini tuqu xaadooshshubba muishshunna mooru gargarooshshira fultanni noo qeecha laisse hasaawa assitino. Hasaawahono shiqqino borro miidiyubba kalqete Afrikaho hattono Itophiyaho noonsa akata kakkayissanno. Itophiyaho tenne yannara pireesete wolapho uyineenna aye tuqu xaadooshshino mitiimmaweelo loosanni no yitanno. Ikkollana tuqu xaadooshshubba wole handaarubbara illachiishshanno bikkinni muishshunna mooru gargarooshshi aana illachiisha hooga leeltannotano kayinsoonni. Hattono tenne yannara koomishiine Sidaamu afiinni loossanno tuqu xaadooshshubbara ayyerete saatenna Bakkalcho gaazeexinni qoola hidhatenni dagooma rosiissanni nootano kayinseenna beeqqaanotewiinni hedo ka'eennano hasaamboonni. Mussinnanna bainchu assooti looso effirate tsere mussinnu sharro kaajjado safo tuga hasiissannota baalunku qansootira taalo hedo hee'ra noose. Konnirano miidiyu amanyooti bu'a giddo mitteno qara ikkase xaa yannara mootimmate mussinnanna mooru aana murcidhino sharramate assitanni noo baciragu sharro laalaantenke helli biwu fiine mussinnanna moora hattono gobbate deerrinni ikko qoqqowinke giddo baciragu lophonkera keerinke aana iillishannoha gurcho hekkora komishiine assitanno sharro calla ikkado tiro ikkitannokkihura baalanti miidiyu uurrinshubba luphiima deerrinni wodaninni kainno murcironni sharrote halama xa'manno. Dagoomuwi daggaati babbaxxitewo qummeessubba hee'ra dandiitawo, gaamo abbi'ra dandiitawo, hallanyuwi daggara dandiitawo. La'noommonni odeessaano looso fultewo widoonni la'e kunirichi loosammo yiteenna keenne worreena loosamaarichi no. Mitte pirogiraame, mitte odoo, mitte dokumentere loosaahu tini bue'yaate bue hatteewi calla haariyo gari ikkikkinni masse taashshaawoti no, baalaanse assaawoti no. Mootimma mariro kaya ko loosi lowo yanna itaanke woyte togo marreenna gambooshshu giddo hee'noommo yinanni gari no. Woyte taashi'neemmoti noona agarre yinanni gari no. Woyte bilbilu kayinseenna hatto hajamaanote gede ikkikkinni wolu garinni qollayinke gari noona loonseemmo harinshora mitte tini mootimmate ledo ha'neemmo harinshora wole uurrinshano hajo la'aati. Yannatenni taje uyitaanke harinsho aana addinta foonqe leeltaanke. ሙስና አጋለጣ ሲሰው ማሞቴ አጋለጣው ሚዲው ኡሚስ harinsho afrew umis looso afrew umisiti editorial policy noosi mitto marrajja umosi fushshate mitto zeena mitte programme harate mittu gaazexenyare loosaa wote sate shoolu ontu manniwaati hare baalaanse assire halaalehonso dihalaaleho yaanno. Xa lawishshaho miidiyu mitticho aggaalaxaaha ikkiro mincesi ayeti hakkoye aggaalaxaahu mince ayeti xa polisete borro mine loonsare hakkuyi mashalaqqera mincesi aye ikkitawo yaate polise ikkitawo yaate amanyootunna tsere mussinne marrajja uyitaari mince aye ikkitawo hatte tsere amanyootunna tsere mussinne ikkitawo yaate. Mittu gaazeexenyi odeessaanchi taje noosikkiha woy mince noosikkiha loosaa ikkiro ያስጠይቀዋል፣ መስራት አይችልም፣ ያስጠይቀዋል። ጣን doogote hara heere togo togo ebeli kageeshshi biiliyoone birra moorew ebeli kageeshshi birra mince ከአይትኔና ኩኒ ጦርሽነ አድናይሪ ለጋዜጠኛው ምስክር ነው። tini diane dimtseeti kuni diani loosoommorichooti kuni ani assoommore di''ikkewo yee ga'a xa'minayi woyite xa'mamooshshu gataraati yaate. Konni daafira gaazeexenyi maati miidiyu sammine afi'noommo daafira calla marre loonsayiha ikkiro irko likkente hasiissawo. Tsere mussinnaho loonseemmo woyite balanxe dagankera eela qaaqquullu hananfe massa hasiissawonke yaate huwanyoote kalaqa hasiissawo. Pirogiraame roorenka woyite alba sa'eyo dhagge alba sa'eyo ikkiteyo alba mooru sa'noonnire albaanni yoote mine gumulo noonnite roore yanna tirreku garinni taa'ne ka'neentinni shiqinshanni. Tennera roorsine ka'neentinni dagayiwa hinge e'nirona haarurichi lamalate giddo seeru allaalshu dira hinge marriro mussinnu huluullammoonniri baincho looso loossiyori shiqate looso loonsayi hee'noonnirichi no woraddate la'niro hattooricho shiimare loossiyorichi gumulo unoonnirichi no togoorichi aana yannate ledo irkinse ka'neentinni assiniro. Layinkihunni dagate giddora e'ne umose tini mussinnu gari maa lawaa qoqqowinke giddo daganke giddo maa lawaa qooxeessi'nera noohu maa lawanno yitannota illacha tunge ka'neenti yannate ledo miidiyu ledo adhina ikkiro yannate ikkitayi no ikkito qoqqowinkera hadhayi no mussinna xinqate harunso assate widoonninna loosamayi noorichira gaanni assine ka'neentinni illacha tungiro yeemmoti no. Sidaami gede xa mussinnu hajo wona kayinsinte gede akatisenni xurqawo maanxe loonsayireeti gishshu loonsayireeti baalu madarake sa'a woyte mooraanchoho yaannona ani mooraanchu mushsha loosahu ayetiyya yitaatino xa'mo nooe. Baalu madarake techono ani madarake sa'ummoro eela qole mooraano gargarreemmo yeemmo, woluno hatto yaanno, kawaannino qolaahu mooraancho gargadhineemmo yaanno. Mooraanchu hiikko nooyya ayetiyya mooraanchu yitaati umise yaw mussinnu wona kayisummonte gede akatisi xurqa ikkasinni gishshu loonsayi ikkasi maanxe loonsayi ikkasi tajete mitiimma nootena tenne kayinni miidiyu gede adhineemmo qeechi mittonna mittoho dagate mereero hedo cu'mishiishate. Komishiine hiikkooti mussinnu loosamaa noohu hiikkooti mussinnu qarri ለምሳሌ qoqqowinke ተጨባጭ ሁኔታ adhinummoro maati qoqqowinkera noori yaannoha bande fushshine harunso assine miidiyaho reqecci assinayi qooxeessira lowo rakkooti no. ተጨባጭ መረጃ shiqinshay abbinoye shiqinshoye tajerano wona yinayi gede haja la'ansa bissa tsere mussinnaho xiqqomu dayiha ikkiro tsere mussinnu haare tittire marammartaa akaalira sayiseenna marammartaa akaale marammarte xa'mama dandaanno manna badde xa'misiissaa bissara taqabaabballayi loonsayi hee'noommorichi danchurichi no. Kayinni mooranna baincho assoote hatte likke xa'misiinse hatte likke gargarre daganketa latishshu xa'mo arragaagganxe kassi assinoommo yiniha ikkiro Abbaayyu waa maankunni callafate deerraati yinayi garinni adhine loosu giddora e'nummoro dancha yitaati heedhaae. Medireke saiu baalu isi mooraanchoho mooraanchoho yaanno. Isi mooraancho ayetiiti xa waannu coyi. Ayeti tinaayya ki'ne? Tenne xa'mo ki'ne qoltiniro dancha. Ayeti? ምክንያቱም mooraancho ayeti yiniha ikkiro baalanti mootimmate sooreeyye baalanti mooraano tenne damaddama didandiinanni amada hasiissaanke coyi. Baalanti ደግሞ mootimmate loosaasine mooraanchote yine didamaddama didandiinanni. ግን mootimmate giddo mootimmate woxe doogiweello mooraa manchi noo yino. Noohu ayeti? Nooha ደግሞ aggaalaxaawu manchi ayeti? Mayira xiqqoma dabbinayi? Xa ninke hasi'ne hee'noommoti iseeti. Miidiyaa ikkeyo urdete gede asse waajjawo mannino noota affe. Tennera kayinni miidiyu maa hasirawo ma loosaraati mootimmayiwa shiqaawo miidiyaho mayi waalcho faneho yaa ikkikkinni miidiyu umisi gidizaawe kalaqa hasiissawosi mannu isiwii xooqaakki gede. Miidiyu iima umoseno adhino irmiji cimmir adhinihu ayeeti yinayire xawo dagate assiniro dagatte hasidhawo ayeeti isi adhinihu maricho asseenna irmija adhininayiri cimmir miidiyaho sayinse hala hangiro danchaho yitaate ani konni minirano yaa komente asseemare loonsoyere birrete calla quxure kullaha ikkikki ayeeti isi wonjalenyu wonjalenyu dixaqqamaa ninkera baqa kira sebsabe ikkehu gubbo itaahu mootimmate jiro wonenaaha waaho doogotenna babbaxxiteyo latishshira uyinoyaha umisi horora assira manchi miidiyaho leella noosi baqa daga affe xalaatu gede assidhe tikikkilete itiyoha qolsiisiyo itaa loosono ani halashshiniro dancha polise seeru allaalaanonna yoote mini tini bissa halama noo tenne komishiinerano miidiyu baali murira muyira mitte miidiyu ginizaawe kalaqqininkero yitaati nooe. አንደኛ ሚዲያ ዲጋባን ዜና ጫላ ሎንሳይ ቶጎ ዘጋምባይ ጫላ ikkikkinni ki'neno tsere mussinnu sharro iqqide'ne akaale assitine mussinnu dagate aana iillishanno hekko latishshinke aana iillishanno miico dagate afidhini aggaxaamenni anxa duucha hige boohaarshu sa'aana iso boohaarshu yanna'ne nafa booccine ki'ne iso mussinnu askeffinnete aana hasiisiro ki'nerano taje dihogga'ne noo'ne konni aana daganke rosicho afidhe mooraancho reqecci assitanna aggallaxxayi hadhanna teelikke qinaambe xa'misiinsayi xa'misiinsayi dagate mootimmate woxe qolsiinsayi qolsiinsayi ha'neemmoricho kaajjinshe ha'neemmo gede ki'ne danchu garinni amaddininkero dancha yitaati nooe. Miidiyu wonani gede lame sayide afiriyoho baoteno ikko gatoteno latishsha halashshateno mootimma alba qolte hadhawo gede assate biltsiginnu mangisteteeno arragaaggaxateno diigateno jawu miini noosiyo kuni miidii kayi gobbate woggana dagate woggana ani umiidisi qeecha ikkitewota afe loosiro danchaho yitaata kayisaseemmo wole kayi halaalaancho taje sayisate widoonni huluullammaa ikka dino mootimmano huluullantaaha daga huluullantaano miidiyu ikka dinosi.